Aquí en esta quebrada nosotros podemos encontrar anfibios, ranas, aquí podemos encontrar crustáceos, aquí podemos encontrar tortugas. Una madre pato o pata. Bueno, querido amigo, como les decía, aquí les quiero mostrar una quebrada que se encuentra aquí dentro de nuestra hermosa ciudad de Cali. Como ustedes pueden ver, este parque espectacular, podemos disfrutar de todo lo que es esta agua, que es bastante limpia. Este es un lugar en donde habitan los patos, y aquí podemos ver también una madre pato o pata con sus polluelos que tienen 15 días de haber nacido. Sinceramente que esto es bastante bonito. Y acá podemos ver una ceiba que es bastante agradable. Este es un árbol que es típico de nuestra ciudad de Cali. Acá nosotros podemos ver también cómo viene bajando esta quebrada de aquí, de este hermoso lugar. Aquí, mire, estos son lugares bonitos donde usted puede venir a disfrutar con su familia. Miren nomás esta quebrada tan bonita. Sinceramente que en nuestra ciudad de Cali se disfruta de todo. Cali, por si ustedes no lo sabían, es la capital hídrica porque es rica en sus aguas, en sus ríos y en sus quebradas. Acá les quiero mostrar otros lugares bonitos. Venga, muéstreme aquí toda la quebrada, porfa, para que los seguidores puedan ver todas estas quebradas. Aquí en esta quebrada nosotros podemos encontrar anfibios, ranas, aquí podemos encontrar crustáceos, aquí podemos encontrar tortugas. Aquí podemos ver todo esto bonito que se encuentra aquí en este lugar, en este hermoso lugar. Mire, aquí en medio de la naturaleza. Pablo Aventuras en una aventura. Aquí, miren qué bonito, qué agradable estar en medio de la naturaleza. Mire, aquí estamos viendo de dónde nace esta quebrada. Aquí la estamos siguiendo porque quiero mostrarle a ustedes desde dónde viene esta quebrada. Pablo Aventuras aquí en una aventura, mostrándoles desde dónde nace esta quebrada. Mire, qué espectacular. Esta quebrada nace, mire, esta quebrada nace desde acá abajo, desde la tierra. Qué bonito. Miren, qué espectacular lugar. Esto se encuentra aquí en el barrio Pance de nuestra ciudad de Cali. Aquí les voy a mostrar ahora a ustedes, queridos amigos, otra quebrada. Miren los niños, vean, disfrutando de esas quebradas. Miren, esa quebradita nace desde allá y mire cómo se encuentra acá. Muéstrala por este lado. Ya viene otro niño que viene explorando la zona. Y aquí nosotros les quiero mostrar también a ustedes esta mata de guadua. Mire qué bonito esto. Hay que tener mucho cuidado por aquí, a saber dónde uno pisa, porque esta mata de guadua tiene unos chuzos que son bastante agradables. Miren qué bonito el escuchar el ruido de las aves. Qué emoción. Lugares que usted pueden ir a conocer a Cali. Espero tu opinión y tu comentario. Y díganme si ustedes ya conocían este espectacular lugar. Ahorita quiero mostrarles a ustedes acá abajo. Aquí estamos en esta exploración, mostrándoles a ustedes esta quebrada espectacular. Aquí estoy en esta aventura. Miren qué bonito esto. Qué emoción. Sinceramente que esto me sorprende cada día con estos lugares tan bonitos que tiene nuestra ciudad de Cali. Aquí podemos ver por donde viene el agua a esta hora tan bonito. Sinceramente que esta exploración me deja bastante sorprendido porque pudimos conocer cosas muy bonitas y muy agradables en este día. Estas dos quebraditas que son bastante importantes. Aquí estamos.